Патӑрьел, Канаш, Ҫӗмӗрле, Шупашкар районӗсенче килсӗр йытӑсемпе ҫыхӑннӑ инкексем нумайланнӑ. Ачасене ҫыртни, килти йытӑсене тапӑнни ҫинчен тӗрлӗ социаллӑ сетьре хыпар-хӑнар ҫӳрет. Хуҫасӑр йытӑсемпе мӗн тумалла Регина Кубайкина тӗпчерӗ. Канаш районӗнчи Карӑклӑ тӑрӑхне 3 ял кӗрет. Ҫӑлпуҫ, Юмансар тата Карӑклӑ хӑй. 630 килте 1700 ытла ҫын пурӑнать. Ку тавралӑх вӑрмансемпе пуян. Нумаях пулмасть ҫак тӑрӑхра 17 пуҫран тӑракан йытӑ ушкӑнӗ чупса иртнӗ. Те анчӑксем, те кашкӑрсем иккӗленеҫҫӗ ку тӑрӑхра пурӑнакансем. Ну, естественно, хӑратать вӑл япала. Ачасем ҫӳреҫҫӗ, хамӑр урамра ҫӳретпӗр, вӑл хӑрушла япала. Выльӑхсене, сурӑхсене, качакасене йытӑсем туллаҫҫӗ ҫулла. Ял администрацине каласа пӑх-ха. Усси ҫук. Тилӗ питӗ нумай анать вӑрмантан. Кӑнтӑрлах ҫӳреҫҫӗ тилӗсем, чӑхсене тытаҫ, хурсене тустараҫ. Иртнӗ ҫулла ҫавӑн пек пулнӑ. Халь те анать. Юр ҫинче эпир эпир ҫырма хӗрринче пурӑнатпӑр та юр ҫинче тем те кӗр кашни каҫ анаҫҫӗ. Ну, ял администраци унпа интересленмест пирӗн. Карӑклӑ ял тӑрӑхӗн тата Канаш районӗн администрацийӗсем шел пулин те лару-тӑрӑва уҫӑмлатма килӗшмерӗҫ. Телевидени килнӗ кун васкавлӑ ӗҫсем тупӑннӑ иккен вӗсен. Прокуратура ӗҫченӗсем те вӗсем патне нимӗнле ҫыру та, ҫӑхав та килмен тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Килсӗр йытӑсем пирки ял халӑхӗсенчен, ял поселени халӑхӗнчен администрацине обращенисем пулман. Ял ҫыннисем килсӗр йытӑсен ыйтӑвне ӗлӗкхилле татса пыма хирӗҫ мар. Пулсан персе пӑрахмалла пуль ҫапла-и? Хуҫасӑр ҫӳреҫҫӗ ҫапла-и? Хуҫасӑр йытӑсем ҫавсем. Пирӗн хамӑр йытӑ пур, кӑкарса хунӑ. Патӑрьел районӗнче те лару-тӑру лӑпкӑ мар. Кунсерен блогерсем урам сыхлакан йытӑсем ҫинчен ҫырса хӑйсен пӑшӑрханӑвне пӗлтереҫҫӗ. Туй сезонӗ пуҫлансанах соцсемпе усӑ куракансем урамсем тӑрӑх йытӑ кӗтӗвӗсем ҫӳрени пирки ӳпкелешме пуҫланӑ. Иртнӗ эрнере хам куҫпа куртӑм. Карл Маркс урамӗнче йытӑ кӗтӗвӗ пӗр ватӑ инвалида тапӑннӑ. Ҫав вӑхӑтра машина иртсе пыратчӗ, ҫавӑ кӑна вӗсене хӑратрӗ. Ҫуркуннерехпе йытӑ амисем чупма хускалсан йытӑ кӗтӗвӗ тата йышланать. Анчӑкӗсем вара усаллансах пыраҫҫӗ. Иртен-ҫӳрене ҫыртас хӑрушлӑх пысӑк. Патӑрьел районӗн администрацийӗ ку ҫивӗч ыйтӑва май пур таран тимлеме тӑрӑшать. 2021 ҫул валли республика бюджетӗнчен район бюджетне хуҫасӑр йытӑсене тытса сиенлетес ӗҫсем валли 177 пин те 700 тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ку укҫана 29 йытта тытма пӑхса хӑварнӑ. Ҫак мероприятисене ӗҫе кӗртес районта Чӑваш Республикинчи Патӑрьел районӗнчи ветеринари аталантарасси программи йышӑннӑ. Кӑҫалхи ҫул ҫул пуҫламӑшӗнче уйӑрнӑ укҫана усӑ курас тӗллевпе аукцион йӗркеленӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ Ульяновск облаҫӗнчи Дмитрограф хулинчен Мадянкин индивидуаллӑ предприниматель. Договорпа килӗшӳллӗн ӗҫсене ака уйӑхӗччен 15-мӗшчен вӗҫлесе пӗтермелле. Ҫӗмӗрлере пурӑнакансем ҫак кунсенче кил-ҫурт хураллакан йытта хуҫасӑр йытӑсем тапӑнни пирки социаллӑ тетелсенче пӗлтернӗ. Ҫав вӑхӑтра Шупашкар районӗнче те шкул ачисем ҫул ҫӳреве тухма хӑраса тӑраҫҫӗ иккен. Юлашки ик-виҫ ҫул хушшинче Ишлей поселенинче питӗ йытӑсем ӗрчесе кайрӗҫ. Тепӗр чухне вун-вуниккӗ тари чупаҫҫӗ. Утма май ҫук. Утма май ҫук. Шкул ачисем буфета кайсассӑн булочки темскеррисен йыттисем ачисенчен ҫӳле сикеҫҫӗ, туртса илеҫҫӗ алри пирожкисене. Кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнче Елена Апаевӑн ачине йытӑ тапӑннӑ, ура пӗҫҫинчен ҫыртнӑ. Халӗ шкул ачи хытӑ хӑранипе ку ҫулпа ҫӳреме те шикленет. Манӑн икӗ ача. Пӗри 3 уйӑхра, тепри 7 ҫулта. Ишлейский сельский поселенинче питӗ нумай йытӑсем чупса ҫӳреҫҫӗ. Акӑ пӗр йытӑ чупса ҫӳрет. Тула тухма пӗчӗк ачапа шутсӑр хӑрамалла. Пурне те тапӑнаҫҫӗ. Садика кайма, садик ҫӗрте пирӗн унта мусорный контейнер пур. Ҫавӑнта мусорный контейнер патӗнче питӗ нумай йытӑсем чупса ҫӳреҫҫӗ. Тархасшӑн, пире пулӑшӑр. 2020-мӗш ҫулта вӑя кӗнӗ саккун тӑрӑх килсӗр йытӑсене тытас тивӗҫ муниципалитетсене куҫнӑ. Вӗсем ятарлӑ службӑсене аукцион мелӗпе суйласа илсе ҫак ӗҫе пурнӑҫлама укҫа куҫараҫҫӗ. Чӑваш Республикин ветеринари службин управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал республика хыснинчен 6 миллион та 231 пин тенкӗ укҫа уйӑрнӑ, 1469 пуҫ валли палӑртса хӑварнӑ. Пӗлтӗр 537 килсӗр чӗрчуна тытнӑ, вӗсене вӑхӑтлӑха упракан центра куҫарнӑ. Ытти ҫулсенче тӑватӑ ураллӑ урам хуҫисен йышӗ 2-3 пине яхӑн пулнине шута илсен Чӑваш Енре чӗр чунсен приючӗсем тӑвас ыйту ҫивӗч. Вӗсене Канаш, Улатӑр, Ҫӗмӗрле, Ҫӗнӗ Шупашкар тӑрӑхӗсенче вырнаҫтарасшӑн. Шупашкарти пӗртен-пӗр приютра хальхи вӑхӑтра 464 ураллӑ тус пурӑнать. Сипленнӗ, вӑй илнӗ хыҫҫӑн уйӑхсерен 8-10 йытӑ ку приютран ирӗк пурнӑҫа тухать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев, Георгий Кривошеин.